Helo a chroeso i bawb ohonoch chi sy'n ymuno hefo ni yma yn Llansannan ar gyfer gwasanaeth ar-lein ola mis Awst. Fel y gwelwch chi, mae'n hyfryd o heulog a poeth yma yn Llygad yr Haul, deud gwir. A mi dwi wedi symud y lleoliad o lle dwi fel arfer yn recordio. Achos mi welwch chi yn y cefndir yr olygfa o gefn y tŷ, a'r brynia da ni yn syllu anyn nhw. A wsos dwytha yma, mae yna chydig bach o niwl a therth wedi bod yma yn Llansannan, sy'n golygu mod i'n methu gweld y brynia sydd tu ôl i mi. Ond wrth gwrs heddiw, dydy hynny ddim yn wir wrth i'r niwl a'r tarth godi. A mae yna rhywbeth rhyfeddol am hynny. Pan da chi'n gallu gweld golygfa yn ei chyfanrwydd, pan da chi'n gallu gweld pethau'n glir lle oedden nhw cynt yn aneglur neu wedi eu cuddio. Ac wrth i ni ddod i addoli Duw, dwi'n siŵr na dyna ydy'n dymuniad ni ynde. Bo' ni'n cael dod i weld Duw yn fwy clir, bo' ni'n cael darlun gwell o pwy ydy yn harglwydd ni, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. A dod yn gofyn ar ei Dduw yn helpu ni i weld yn gliriach trwy'r Beibl wrth i ni wrando ac wrth i ni fod yn barod i ymateb i'r hyn yr ydyn ni'n ei glywed. Ac yn wir, mae'r Beibl ei hun yn cadarnhau bod y broses yno yn digwydd i ni fel Cristnogion, y broses honno lle mae o fel tasa'r gorchydd yn cael ei dynnu oddi ar yn llygyd ni. Mae Paul yn ei ail-lythyr at y Corinthiaid, y 3 bennod yn sgwennu fel hyn. Ond pryd bynnag y mae rhywun yn troi at yr arglwydd, fe dynnu'r ymaith y gorchydd. Yr ysbryd yw'r arglwydd hwn, a lle mae ysbryd yr arglwydd, y mae rhyddid. Ac felly wrth i ni addoli, da ni'n gallu rhoi yn hynny'n llaw Duw yn gofyn ar ei ysbryd glân o leio llygyd i gynhesu'n calonna ni wrth i ni glywed, i ni weld Crist yn gliriach fel yn harglwydd a'n gwaredwr ni, ac i ni weld yn hangen yn hunin yn gliriach hefyd. Felly, dewch i ni gychwyn y gwasanaeth yn gweddio ar ei Dduw yn bendithio ni. Gweddiwn. O arglwydd ein Duw, da ni yn rhoi clod a mawl i ti dyfoti'n Dduw mor fendigedig. Yr unig un sydd yn heiddi nid yn unig yn mawl a'n clod ni, ond yn heiddi yn bywyda ni, yn aberth, yn wasanaeth i ti. Wrth i ni ddod i wrando ar dair di, wrth i ni ddod i daddoli di y bore yma, da ni yn gofyn ar i ti roed dy ysbryd, i'n harwain ni'n hysbrydoli ni, i'n cysuro ni, i'n argyhoeddi ni yn ôl dy ddoethineb di. Helpa ni allu gweld yn gliriach o goniant mawredd a thosturi Iesu Grist i ni yn yn pechod, i ni yn yn gwendid y bore yma. A tyd ar hyn y byddwn ni'n ei glywed o'r Beibl dy air di yn fyw ac yn fwy eglur i'n deall ac i'n calonna ni, oherwydd dy fod ti'n Dduw sydd am i ni dyfu mewn sancteiddrwydd, oherwydd dy fod ti'n Dduw sydd am i ni dyfu mewn llawenydd a diolchgarwch. Maddau ni felly bob pechod, bob hunan gyfiawnder a balchder sydd yno ni. Bendithia ni arglwydd bendithia dy bobl di ar hyd a lled y byd. Da ni'n meddwl yn enwedig am y rhai sydd yn mynd trwy drybini ar hyn o bryd, boed o'n salwch, yn brofedigaeth, yn orthrwm, yn gaethiwed o wahanol fatha, neu yn densiynau sydd yn dod yn wleidyddol o gwmpas yn byd ni. Arglwydd ti a dy heddwch a bendithio dy bobl wrth i ni ofyn hyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, eto, bore yma, da ni yn cael y cyfle arbennig i wrando ar un da ni'n gyfarwydd ag o yn agor gair Duw i ni. I roi di enw ffurfiol o. Parchedig John Pritchard fydd yn pregethu i ni ac yn rhoi y darlleniad i ni o lyfr cyntaf Brenhinoedd, y bennod ola yn nes ymlaen yn y gwasanaeth. Ond mae'n rhyfedd i mi i alw fo y parchedig John Pritchard, i fod o wedi bod yn weinidog i mi. Pan o'n i yn 4 oed, mi ddoth John a Falmai i weinidogaethu yn ardal Deiniolan. Ac fel Uncle John ac Aunty Falmai,
yr oedden ni yn ei nabod nhw ac yn gwerthfawrogi i gweinidogaeth nhw. A mae John yn parhau i fod yn weinidog yng ngofalaeth Bro y Llechan Las yn yr ardal honno hyd heddiw, ac wrth gwrs wedi gwneud gymaint o bethau eraill hefyd yn olygydd profiadol. Mae wedi golygu y gyfrol Cofio Euros y buon ni'n sôn amdani chydig wythnosau nôl, a wedi bod yn olygydd 4 tudalen am flynyddoedd hefyd. Da ni'n gwerthfawrogi i weinidogaeth o'n fawr iawn ac yn gweddio bendith arno fo a yr aelodau yn ardal Llanberis a Bethesda a'r cyffinia yna ac yn gweddio y byddwn ni yn profi bendith yn ei gwmni fo wrth i ni ddiolch iddo fo am anfon y bregath yma i ni. A mi gawn ni'r darlleniad yn llyfr cynta'r Brenhinoedd a'r benod ola, sef yr ail benod ar 20. Bu Syria ac Israel am 2 blynedd heb ryfela a'i gilydd. Ond yn y drydedd flwyddyn, tra oedd Jehoshaphat brenin Jiwda draw yn ymweld â brenin Israel, dywedodd brenin Israel wrth ei weision, a wyddwch chi ma ni pia Ramoth Gilead, a dyma ni'n dawal ddigon yn lle i chipio o law brenin Syria. Ac yfynodd brenin Israel i Jehoshaphat, a ddoi di gyda mi i ryfal i Ramoth Gilead. Dywedodd Jehoshaphat wrth brenin Israel, yr wy fi fel ty di, fy mhobol i fel dy bobol di, fy meir chi fel dy feirch di. Ond medda Jehoshaphat hefyd wrth brenin Israel, cais yn gyntaf hefyd air yr arglwydd. Yna casglodd brenin Israel y proffwydi tua 400 ohonynt, a deud wrthynt, a ddylwn ni fynd i ryfela yn erbyn Ramoth Gilead a'i peidio. Dywedasant weitha dos i fyny, ac fe rydd yr arglwydd hi yn llawr brenin. Ond holodd Jehoshaphat, onid oes yma broffwyd arall i'r arglwydd i ni ymgynghori ago. Ac medda brenin Israel wrth Jehoshaphat, oes yma un gŵr eto i geisio'r arglwydd drwyddo, Michea fab Imla. Ond yma'n atgas genydd, am nad yw'n proffwydo lles i mi, dim ond drwg. Dywedodd Jehoshaphat, peidied y brenin a deud fel yna. Felly galwodd brenin Israel ar swyddog a deud, tir da Michea fab Imla yma ar frys. Yr oedd brenin Israel a Jehoshaphat brenin Jiwda yn ei gwisgoedd brenhinol yn ista ar ei gorsedda ar llawrdyrnu wrth borth Samaria, gyda'r holl broffwydi'n proffwydo o'i blaen. Gwnaeth Sedecaia fab Kenana gyrn haearn, a deud fel hyn y dywed yr arglwydd, a'r hain byddi'n cornio y Syriaid nes i ti i difa. Ac yr oedd yr holl broffwydi'n proffwydo felly, ac yn deud dos i fyny i Ramoth Gilead a llwydda. Bydd yr arglwydd yn ei rhoi yn llawr y brenin. Dywedodd y negesydd a aeth i'w alw wrth Michea, edrach yn awr, yma'r proffwydi yn unfrydol yn proffwydo llwyddiant i'r brenin. Bydded dy air ditha fel gair un ohonynt hwy a phroffwyda lwyddiant. Atebodd Michea, cyn wired a bod yr arglwydd yn fyw, yr hyn a ddywed yr arglwydd wrthyf a lefaraf. Daeth at y brenin, a dywedodd y brenin wrtho, Michea, a awn ni i Ramoth Gilead i ryfal a'i peidio. A dywedodd ynta wrtho, dos i fyny a llwydda, ac fe rydd yr arglwydd hi yn llawr y brenin. Ond dywedodd y brenin wrtho, pa sawl gwaith yr wyf wedi dy dynghedu i beidio a deud dim ond y gwir wrthyf yn enw'r arglwydd. Yna dywedodd Michea, gwelais Israel oll wedi gwasgaru ar y brynia fel defaid heb ddigael ganddynt. A dywedodd yr arglwydd, nid oes feistr ar yr hain, felly bydded iddynt ddychwelyd adra mewn heddwch. Dywedodd brenin Israel wrth Jehoshaphat, Oni ddywedais wrthyt, na fyddai'n proffwydo da i mi,
ond yn hytrach ddrwg. A dywedodd Michea, am hynny, gwrando air yr arglwydd. Gwelais yr arglwydd yn eistedd ar ei orsedd, gyda holl lu'r nef yn sefyll ar y dde ac ar y chwith iddo. A dywedodd yr arglwydd, pwy a fedr hudo Ahab i frwydro a chwympo yn Ramoth Gilead. Ac roedd un yn deud fel hyn, a'r llall fel arall. Ond dyma un ysbryd yn sefyll allan o flaen yr arglwydd ac yn deud, fe'i huda fi ef. Ac medda'r arglwydd sut? Dywedodd ynta, a ddallan a bod yn ysbryd celwyddog yngena i broffwydi i gyd. Yna dywedodd wrtho, fe lwyddi di i'w hudo, dos a gna hyn. Yn awr, yma'r arglwydd wedi rhoi ysbryd celwyddog yngena dy holl broffwydi hyn. Yma'r arglwydd wedi llunio drwg ar dy gyfar. Nesaodd Sedecaia fab Cenana a rhoi cernod i Michea a dweud, sut yr aeth ysbryd yr arglwydd oddi wrthi fi a llefaru wrthi ti. Dywedodd Michea, cei weld ar y dydd hwnnw pan fyddi'n ceisio ymguddio yn yr ystafell nesa i mewn. A dywedodd brenin Israel, dos a Michea a'i roi yng ngofal Amon rheolwr y dre, a Joas, mab y brenin a dywad wrthynt. Fel hyn y dywed y brenin. Rhowch hwn yng ngharchar a bwydwch o ar dogyn prina o fara a dŵr nes i mi ddod yn ôl yn llwyddiannus. Ac medda Michea, os llwyddi i ddod yn ôl, ni lefarodd yr arglwydd drwodd. Gwrandewch chi, bobl i gyd. Aeth brenin Israel a Jehoshaphat brenin Juda i fyny i Ramoth Gilead. A dywedodd brenin Israel wrth Jehoshaphat, rwy fi am newid fy nillad cyn mynd i'r frwydr, ond gwisg di dy ddillad brenhinol. Newidiodd brenin Israel i wisg a mynd i'r frwydr. Yr oedd brenin Syria wedi gorchymyn i'r deuddag capdan ar hugian oedd ganddo ar y cerbyda, pidiwch ag ymladd a neb, bach na mawr, ond a brenin Israel yn unig. A phan welodd capdeiniaid y cerbyda Jehoshaphat dywedasant, hwn yn sicr yw brenin Israel. Yna troesant i ymladd ago, ond rhoddodd Jehoshaphat waedd. A phan welodd capdeiniaid y cerbyda nad brenin Israel oedd, gadawsant lonydd iddo. A thynodd rhyw ddyn i fwa ar antur, a tharo brenin Israel rhwng y darna cyswllt a'r llirig. A dywedodd ynta wrth yrwr i gerbyd, tro'n ôl, a dwg fi allan o'r rhengoedd oherwydd rwyf wedi fy nghlwyddo. Ond fyrnigodd y frwydr y diwrnod hwnnw, a bu raid i'r brenin aros yn ei gerbyd yn wynebu'r Syriaid hyd yr hwyr, pan fydd arw. A llifodd gwaed yr archoll i waelod y cerbyd. A phan ddachludodd yr haul, aeth y gri drwy'r gwersyll, adra bawb i'w dref a'i fro, bydd arw'r brenin. Eithant ar brenin i Samaria a'i gladdu yno. Wel, cyn i ni glywed John yn agor y gair i ni, dewch i ni foli Duw ar gân hefo'n gilydd. Wrth i ni gofio am y gwahoddiad hyfryd hwnnw sydd na yn yr Efengyl yn Iesu Grist i bawb, pw bynnag ydyn nhw, i ddod at Grist ac i brofi o amynedd Duw. Emyn 179 yng Nghaneuon Ffydd. Dewch hen ac ieuanc dewch at Iesu, mae'n llawn bryd. Rhyfedd amynedd Duw ddisgwyliodd wrthym cyd. Aeth yn brynhawn mae'n hwyrhau, mae drws trigaredd heb ei gau. Oh
iawn am y gwahoddiad i fod hefo chi yn yr oedfa yma. Diolch am y croeso. Dwi am mynd â chi i benod ola llyfr cynta'r Brenhinoedd. Dros y blynyddoedd dwi wedi landio o flaen y teledu fwy nag unwaith ar ddiwadd cyfres o raglenni. Yn enwedig cyfres ddrama, heb ddilyn y gyfres o gwbl, ond am ryw reswm yn cyrraedd reit yn y benod ola. Ac yn dechrau cael blas ar y rhaglen arbennig, ond heb wir wybod beth sy'n mynd ymlaen. Heb wybod y stori, heb nabod y cymeriadau, ac yn rhyw ddyfaru na fyswn i wedi sbio ar y gyfres yn gynt. Ond dwi'n gobeithio fyddwch chi ddim yn teimlo bod chi allan ohoni a bod chi ar goll heddiw, achos dwi'n dod at y benod ola, a mae'r bregath, a deud y gwir, yn bregath ola cyfres dwi wedi i ffregethu ar lyfr cynta'r Brenhinoedd yn yr ofalaeth acw. Ond gobeithio na fydd landio yn y benod ola yma ddim yn rhy anodd, ac a deud y gwir, mae'n ddigon syml. Beth sydd gynnon ni yma ydy hanes y brenin Ahab. Da ni wedi dilyn hanes y brenin Ahab ers rhai penodau erbyn hyn, ac Ahab ydy'r gweitha o'r holl Frenhinoedd. A dyna'r ffordd mae'n cael ei ddisgrifio fwy nag unwaith. Rwan, dyma'r cyfnod yr oedd Israel wedi'i rhannu yn ddwy ran. A mi o'na frenin yn y gogledd yn Samaria, a mi oedd Samaria hefyd yn cael ei galw yn Israel, a mi o'na frenin yn y de yn Juda. A doedd y berthynas rhwng y Brenhinoedd yna, a ddwy deyrnas yna ddim y gora fel arfer, ond ar y pwynt arbennig yma, mae'r ddau frenin sy'n teyrnasu, Ahab yn y gogledd, Jehoshaphat yn y de, yn perthyn erbyn hyn trwy brodas, a mae yna gyfeillgarwch rhwngthyn nhw, mae yna rhyw gyngrair yn cael ei gwneud rhwngthyn nhw a'i gilydd. Ac yn fama, beth da ni'n ei gael ydy Ahab yn penderfynu bod o'n mynd i frwydro yn erbyn dinas Ramoth Gilead. Mae honno yn nilo y Syriaid, a mae Ahab yn benderfynol bod o'n mynd i ennill y ddinas yma. A drwy gynllunio y rhyfel yn erbyn Ramoth Gilead, mae'n peryglu 3 blynedd o heddwch rhwng Israel a Syria. Mae'n gwneud rhywbeth hollol anoeth, ond mae o hefyd yn perswadio Jehoshaphat, brenin Juda, i fynd hefo fo i'r rhyfel yma yn erbyn Ramoth Gilead. A dyma da ni'n ei gael yn y benod ola yma. Y hanes, y cyrch yma yn erbyn Ramoth Gilead sydd yn arwain at farwolaeth y brenin Ahab. Ond dewch nôl at ddechrau yr holl helbyl. Mae Jehoshaphat yn cytuno i fynd, ond mae o'n gosod amod, a mae o'n deud cyn i ni fynd, mae eisiau i ni chwilio am air yr arglwydd. Be mae Duw yn ei feddwl o'r holl busnes yma? A mae Ahab yn galw i broffwydi. Mae yna oddeutu 400 o broffwydi yno. A mae rhain yn cael ei galw, a mae Ahab yn gofyn iddyn nhw, da ni fod i fynd i ryfel a'i pidio yn erbyn Ramoth. A mae rhain yn atab ac yn deud, ia, mae Duw o dy blaid di, dos yn erbyn Ramoth Gilead, a mi wneith yr arglwydd roed y ddinas yn dy law di, Ahab. Ond mae Jehoshaphat yn dal yn anesmwyth, a mae o'n gofyn os yna broffwyd arall o gwbl y medrwn nhw ymgynghori ago. A mae Ahab yn dweud bod yna un arall, dyn o'r enw Michea, fab Imla, ond mae gas gyn Ahab hwnnw. Achos tydi Michea byth yn deud dim byd da am Ahab na gwrtho fo, dim ond pethau drwg. Ac yna, da ni'n cael yr hanes yn datblygu wedyn ar ffordd mae'r rhain yn penderfynu yn y diwedd yn groes i'r gair maen nhw'n gael gyn Michea. Maen nhw'n penderfynu mynd i Ramoth. A fel dwi'n deud, dydy Ahab ddim yn dod yn ôl o'r frwydr, mae o'n cael ei ladd yn y frwydr. Ond mae yna 3 chymeriad yn amlwg yma. Ahab, Jehoshaphat a Michea. Ond mi fedra ni ddeud bod yna bedwerydd
cymeriad. Nid cymeriad o gig a gwaed ydy'r pedwerydd yma. Gair Duw ydy y pedwerydd cymeriad yn y stori. A beth sy'n gynnon ni mewn gwirionedd yn y bennod ola yma o'r llyfr ydy ymwneud y 3 chymeriad a gair Duw. A mi edrychwn ni ar y ffordd yma'r 3 ohonyn nhw felly yn ymagweddu at air Duw. Mae Jehoshaphat yn ceisio'r gair. Mae Ahab yn casau'r gair. Mae Michea yn cyhoeddi'r gair. Nawn ni sbio ar y 3 pheth yna. Ac yna, mi nawn ni droi yn ôl rwsyd ac edrach ar Michea yn glynu wrth y gair, ac Ahab yn gwrthwynebu'r gair, a Jehoshaphat yn gwrthod y gair. Felly gychwynnwn ni efo y peth cyntaf, mae Jehoshaphat yn ceisio'r gair. Mae'n cytuno i fynd i Ramoth, ond mae o'n mynnu, mae angen gwybod be mae Duw yn feddwl o'r holl beth i gychwyn. Ac wedi clywed gyn y 400 o broffwydi bod bob dim yn iawn, mae Jehoshaphat yn dal yn ansicr ac yn dal i ofyn, reit, os na broffwyd arall, os na rhywun arall, i ni gael checio a cael gwybod yn union bod hyn yn negas cywir. A pan mae Ahab yn sôn am Michea ac yn dweud bod gas gyda fo dyn, mae Jehoshaphat yn dweud o paid a siarad fel yna. Tyd i ni gael gwybod be sydd gan hwnnw i'w ddeud. Achos mae hwn yn benderfynol o geisio gair Duw. Ac yn hynny o beth mae Jehoshaphat yn esiampl dda yn dydy i bob un ohono ni. I geisio negas Duw, i geisio gwybod cyn bod ni'n gwneud unrhyw beth. Be ydy bwriadau Duw. Fel unigolion bod ni'n gweddio ymlaen llaw dros unrhyw beth ni'n neud mewn gwirionedd. Fel eglwysi, bod ni'n gweddio. Bod ni ddim yn rhithro i weithredu, heb bod ni wedi cyflwyno'r cwbl i Dduw yn y lle cyntaf. A cheisio gweld ydy Duw yn dymuno i ni ddilyn rhyw drywydd arbennig. Jehoshaphat yn ceisio'r gair. Ahab wedyn yn ail, Ahab yn casau'r gair. Dyna trasiad i mowr yr hanes ynddo. Mae Ahab yn fama'n amlwg yn frenin heb na chlyst na chalon i air Duw o gwbl. A beth sy'n od ydy hyn, gweitha'r ffaith bod ni wedi cael gwybod sawl gwaith, mae hwn ydy'r brenin gweitha i gyd. A bod hwn wedi bod yn gyfrifol am ddod â bob math o addoliad ffug i mewn i fywyd Israel. Mae hwn yn y bôn yn ei hanfod yn gwybod be sy'n gywir. Mae'n gwybod be di'r gwir. Mae o'n gwybod mae Michea sy'n cyhoeddi'r gwir wrtho fo. A mae'n ei gasau oherwydd hynny. A mae'n casau y gair y mae'r proffwyd ffyddlon yna yn ei gyhoeddi. Dilynwn ni yr hyn mae Michea ni ddeud ymhen rhyw funud neu ddau rwan. Ond ar y diwedd, be mae Ahab yn ei wneud? Mae o'n taflud Michea i garchar. Pan mae wedi cael negas Duw trwy'r proffwyd yma, mae'n troi arno fo. A mae o'n taflud y proffwyd i'r carchar ac yn gorchymyn y rhai sy'n gofalu am y carchar i roed i Michea y nesaf peth i ddim o fwyd a diod nes bydd o wedi dod yn ôl o Ramoth Gilead yn fuddugoliaethus. Mae Ahab i feiau i gyd, i bechodau i gyd, i aniwioldeb i gyd, yn nabod gair Duw, gair cywir Duw, ond yn casau y gair yna. A mae Michea yn cyhoeddi y gair. A dyna yn glir iawn
Ydy hanes y proffwyd yma wedi bod cyn hyn, dyna di hanes o yn y fan yma eto. Ac yno fo air i'w gyflwyno oddi wrth yr arglwydd. A mae wedi arfer y chyflwyno'r gair yna i'r proffwyd. Ac yn fama rwan, pan mae Jehoshaphat yn pwyso os na proffwyd arall, ac Ahab yn deud oes, mae Michea i gael, a Jehoshaphat yn deud galw fo, mae yna negas yn cael ei anfon at Michea. A mae hwnnw'n dod. A mae o yn cyhoeddi'r gair, ond mae yna rhywbeth od iawn yn digwydd i ddechrau. Mae'r proffwydi eraill wedi deud dos i Ramoth. Mae Michea, pan mae o'n agor i geg gyntaf, yn deud rhy fath. Mae Michea yn deud, ia, dos i Ramoth Gilead, Ahab, a mae Duw yn siŵr o roed y ddinas yn dy law di. Ond mae yna rhywbeth am y proffwyd. Bosib rhywbeth am dôn i lais o. Neu jyst y ffaith bod Ahab yn gwybod y gwir. Achos i Michea ddeud hynny, mae Ahab yn deud wrtho fo, faint o weithiau dwi wedi deud wrtho ti am ddeud y gwir wrtho fi, ac am beidio deud un byd wrtho fi, ond yr hyn yma Duw yn ei ddeud. Chi'n gweld yr odrwydd rwsyd yn fama. Mae Ahab yn casau'r gair ac eto mae o yn gwybod be mae Duw yn ei ddeud. Ac yna mae Michea yn newid ei gan ac yn cyhoeddi y bydd Ahab yn colli'r dydd. A mi fydd i bobl yn cael ei gadael fel defaid heb ddigel gynddyn nhw. Mi fydd Ahab yn syrthio yn y frwydr. A dyna'r gair yma Michea yn ei gyhoeddi. Ac wrth gwrs mae Ahab yn casau be mae yn ei glwad, ac eto mae o'n dallt mae dyma ydy'r gwir. Ac yna mae Michea yn dynnu flaen i ddeud am weledigaeth y mae wedi chael. A y weledigaeth ydy o Dduw yn ymgynghori a'i luoedd ac yn chwilio am ffordd i dynnu Ahab i lawr, i ddarostwng Ahab. A mae yna awgrymiadau yn cael ei gwneud. Un yn deud fel hyn ac un deud fel arall. Ac yna mae yna un ysbryd yn deud, wn i sut i rwydo Ahab. A mae Duw yn gofyn, sut medru di wneud hynny. A mae'r ysbryd yma'n deud, mi roi i yngennau broffwydi fo, negas celwyddog. Negas fydd yn ei annog o i fynd i Ramoth Gilead, a mi lyncyth Ahab, y stori honno, mi lyncyth o'r negas yna, a mi eithio, a mi fydd hynny yn ffordd o'i dynnu fo i lawr. Oherwydd i lunaddoliaeth, oherwydd i aniwioldeb, oherwydd i ddrygioni mawr yn erbyn Duw. Mi geith hwn i ddwyn i farn, a mi fydd na ddiwedd yn dod arno fo. A mae'r cyngor nefol rwsyd yn penderfynu, mae dyna sy'n mynd i ddigwydd. A mae Michea'n deud hyn i gyd wrth Ahab. Mae o'n rhybuddio Ahab. Mae o'n deud, gwranda, dyma mae Duw yn ei fwriadu. Ond wrth i rybuddio fo, mae Michea rhoi cyfle i Ahab i beidio mynd i Ramoth, i gyfadda i ddeia, i geisio maddeuant Duw. Ond dydy Ahab yn cymryd dim sylw, ond mae Michea yn cyhoeddi'r negas. Mae'n cyhoeddi y gwir. A mae'n gwneud hynny'n dydy heb fath o ofn. Ynddo mae'n ei gyhoeddi fo fel ac y mae o wedi ei dderbyn. Ac felly Jehoshaphat yn ceisio'r gair. Ahab yn casau'r gair. Michea yn cyhoeddi'r gair. Dewch i ni droi yn ôl rwsyd ynde. Mae Michea wedyn yn glynu wrth y gair.
cyhoeddi'r gair a mae o'n glynu wrtho fo. Mi gafodd o i annog i beidio cyhoeddi negas Duw. Mi ddoth y negesydd â fo at Ahab, ac wrth ddod â fo, mae'r negesydd yn deud wrtho fo, yli, deu ti rhy fath ar proffwydi eraill. Mae Sedecaia newi broffwydo, a mae Sedecaia, un o'r proffwydi, wedi actio i broffwydoliaeth rwsyd. Mae wedi cymryd 2 gorn haearn, a mae wedi deud, efo'r cyrn yma, y byddi di yn cornio y Siriaid. Medda'r negesydd, deu ti rhywbeth tebyg. Ond bod o wedi cael ei annog i beidio cyhoeddi'r gwir. Glynu wrth y gwir, glynu wrth y negas yma Duw di roed iddo fo, y mam Michea. Mi nath o gychwyn trwy ddeud, dos i'r amodd bod bob dim yn iawn. Ond mae'n amlwg yn y sefyllfa yna, mae'n amlwg i Ahab nad oedd o ddifri. A mae bosib bod Michea yn cychwyn fel yna mwyn gwneud i Ahab gymryd sylw. Mae'r dyn yma yn casau gair Duw, wrth gychwyn mewn ffordd gwbl annisgwl, wrth ddeud yr hyn a fysa neb yn dychmygu i Michea i wneud. Mae wedi hoelio sylw Ahab yn dydy, a mae o wedi agor y drws rwsyd. Nid jyst i ddeud paid â mynd, ond i egluro iddo fo, pethau dirgal yma am fwriad Duw, i dynnu fo i lawr ac i ddwyn o'i farn os bydd o'n mynd i'r amodd. Mae hwn yn glynu wrth y gair. Glynu wrth y gair, di'r alwad i ni ac yn arbennig i weision Duw, i bregethwyr y gair heddiw yma. Glynu wrth y gair. Da ni wedi cyhoeddi'r gair, da ni cyhoeddi yr Efengil, da ni cyhoeddi'r newydd da am Iesu Grist. Da ni cyhoeddi'r ffaith bod Iesu Grist yn waredwr. Da ni cyhoeddi y gwirionadd mawr. Nad os na ddim modd i neb ddod at Dduw, ond trwy yr arglwydd Iesu Grist. Da ni cyhoeddi'r ffaith nad os na ddim byd yno ni sy'n yn gwneud ni ddigon da i Dduw. A dydy hwnna ddim yn negas i bob amser yn cael i groesawu yn acti. Mae'r negas yma, y negas yma yna. Lawer o bobl yn dweud, wel, pidiwch a sôn gymaint am y pethau yma. Pidiwch a sôn gymaint am bechod a'r angen am edifeirwch. Pidiwch a sôn am farn, pidiwch a sôn am y golledigaeth. Soniwch am bethau eraill. Mae Michea yn enghraifft godidog yn dydy rhywun sydd yn cyhoeddi'r gair ac yn glynu wrtho fo, iddo fo gael ei daflud i'r carchar, glynu wrth y gair nath o. Pan oedd Ahab yn llawn ohono hun ac yn deud, aros di yn fanna met, gna di ar nesaf beth i ddim o fara a dŵr, nes do i nôl wedi ennill y dydd. Glynu wrth y gair yma Michea. A mae o'n deud wrth Ahab, os do i di nôl, yna mi fydd o'n amlwg nad ydw i wedi llefaru yn enw Duw o gwbl. Ond wrth gwrs, mae o'n gwybod na ddaw Ahab yn ôl. Mae o'n gwybod bod o wedi llefaru gair yr arglwydd. Mae Michea yn glynu wrth y gair. Mae Ahab yn gwrthwynebu'r gair. Hyn i gyd, i Michea ddeud y cyfan, i Michea i rybuddio fo fel gnath o, mae Ahab yn gwrthwynebu'r gair ac yn mynd i'r amodd. Di o ddim yn gwrando, di o ddim yn troi nôl, di o ddim yn dod i edifeirwch, ond mae o'n mynd ac o fynd, mae o yn colli y dydd. Di o ddim yn dod yn ôl yn ddihangol o faes y gad. Mae o'n gwrthwynebu'r gair ar hyd yr amser. Mae rhaid
gwylio yn does rhag gwrthwynebu'r gair. Gwrthwynebu'r hyn mae Duw yn ei ddeud wrthon ni, ac yn arbennig yr hyn yn ei ddeud wrthon ni trwy'r Efengyl. Mae Ahab yn gwrthwynebu'r gair, ond y peth ola a'r peth anisgwyl iawn wrth i ni orffan ydy hwn. Mae Jehoshaphat yn gwrthod y gair. Meddyliwch chi, Jehoshaphat ydy'r brenin sydd wedi cael ei ganmol yn y llyfr yma am wneud yr hyn o'i ddiniawn yng ngolwg yr arglwydd. Mae Jehoshaphat wedi ceisio'r gair. Mae Jehoshaphat wedi bod yn dair y dyla nhw gael gwybod beth mae Duw yn feddwl o'r holl antur. Ond hynna i gyd, mae yn gwrthod y gair, achos mae yn mynd i'r Ramoth efo Jehoshaphat. Mae wedi gwneud i wely. Mae wedi gwneud cyngrair ag Ahab, a does am byd yn mynd i'w rwystro fo rhag mynd hefo fo i'r Ramoth. Iddo fo ddeud, mae rhaid i wybod beth mae Duw yn ei feddwl. Gwrthod y gair y mae yn ei wneud. Mae'n deg deud ar ddiwedd y llyfr pan mae'n grynhoi teyrnasiad Jehoshaphat. Mae Jehoshaphat yn cael ei ganmol. Dal i gael ei ganmol am y fod yn frenin da a diwiol. Ond yn fama, mae o'n baglu. Mae o'n methu yn fama. Achos mae o'n gwrthod y gair. A mae'r cyngrair mae wedi wneud yn ddigalon, a deud y llia. Achos mae'r geiriau'n atgoffa ni o'r geiriau mwyaf hardd sy'n yn yr Hen Testament i gyd. Geiriau Ruth wrth i mam yng nghyfraith Naomi. Da chi'n cofio hanes Ruth? A da chi'n cofio Ruth yn deud wrth Naomi, pan oedd Naomi'n gadael gwlad Moab, paid am hannog i ddadal. Na throi nôl o ddiwrthat, dy bobl di fydd ym mhobol i, a ddiw di fy niwyna. A mae Jehoshaphat wedi deud wrth Ahab, yr wy fel tydi. Fy mhobol i fel dy bobl di. Fy meir chi fel dy feir chdi'r gwir trist ydy bod o wedi hen benderfynu mynd efo Ahab, beth bynnag yma Duw yn mynd i ddeud trwy i broffwyd. Mae Jehoshaphat yn gwrthod y gair. A mae Jehoshaphat yn ogystal ag Ahab felly dydy yn rhybydd i ni. Rhag i ni glwad gair yr arglwydd, rhag i ni glwad negas yr Efengyl, a throi clust fyddar, a gwrthod, a gwrthwynebu, yr hyn sy'n cael ei ddeud, yr hyn sy'n cael ei gynnig i ni yn Efengyl yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n dod at ddiwedd y llyfr, hefo agwedd y gwahanol gymeriadau yma at air yr arglwydd, a boed i Dduw yn helpu ni. I ymatab i air Duw yn y ffordd ora posib. Dwch i ni fod yn bobl sydd yn derbyn y gair, yn cyhoeddi'r gair ac yn glynu wrth y gair ac yn plygu i'r gair yma yn yn holl fywyd. Amen. Dwch i ni weddio. Dad Nefel, da ni'n diolch i ti bod gair yr Efengyl wedi ymddiried i ni, a da ni'n erfyn arna ti i'n helpu ni i dderbyn y gair hwnnw, ac i gofleidio'r gair hwnnw. A da ni'n erfyn arna ti i'n helpu ni i ymatab i thair di beth bynnag y mae dy air di yn ei ddeud wrthon ni. Gyda'r sel a chyda'r i fuddod, ac yn y cariad yr wyt ti yn i ofyn gynno ni. Clyw yn gweddi a derbyn i wedi maddan bya mwyn Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Diolch yn fawr iawn i John am yn atgoffa ni o'r pwysigrwydd o nid yn unig i wrando, ond i lynu at air Duw a bod yn barod i'w gyhoeddi fo, ac i sicrhau bod yn bywyda ni fel Cristnogion yn cael ei siapio gan air Duw ym mhob agwedd
o'n bywyda ni. Diolch, John. A da ni am orffan y bore yma felly yn canu neu'n gwrando ar gyfeithiad Meirion Morris sydd yn weddi mewn gwirionadd yn dymuno ar ei air Crist breswylio'n gyfoethog ynom ni. Wrth i'n ddod rhod y air o Grist, gan roi'r bwyd a'r maeth sy'n deiriau di. Plana'r gwir yn ein henaid ni i'n gael bod fel ti o ein harglwydd.